Son sigaranı söndürdün. Kül tablası hala masada. O an vücudunda bir geri sayım başlıyor. 20 dakika, 12 saat, 3 gün, 3 hafta. İnternette dolaşan o çizelgeyi hepimiz gördük. Paylaşıla paylaşıla gerçek oldu. Onu satır satır açacağız. Hangisi gerçekten ölçülmüş, hangisi sadece çok tekrarlanmış? Yolun bir yerinde de tuhaf bir şey oluyor. Çok sayıda insan sigaraya tam da vücudu iyileşmeye başladığı için geri dönüyor. İyileştiğini hastalandığı sanarak. Türkiye'de 15 yaşın üstündeki her 100 kişiden yaklaşık 30'u her gün tütün kullanıyor. Erkeklerde oran %40'ın üstünde. Yani burada konuştuğumuz şey uzak bir sağlık meselesi değil. Mutfakta, çayın yanında duruyor. Bir de nereden geldiğine bakalım. 1946 bir Amerikan reklamı. Beyaz önlüklü bir doktor, elinde sigara. Altındaki cümle, doktorların en çok Camel içtiğini söylüyor. Sigara o yıllarda sağlıklı bir şey gibi satılıyordu. Sinemadaysa bir jestti. 2 sigarayı birden yakıp birini karşındakine uzatmak. Replikten fazlasını anlatıyordu. Bizde de öyleydi. Kahvede de, filmde de. Sonra 1963'te bir tütün şirketinin hukuk müşaviri kendi şirketine not yazdı. Nikotin bağımlılık yapar diyordu. O halde biz bağımlılık yapan bir maddeyi satma işindeyiz. Düşün bir, bu not 30 yıl boyunca kimsenin eline geçmedi. Mahkeme kararıyla açıldı. Bugün internette herkesin okuyabileceği bir arşivde duruyor. Geri sayıma dönelim. Çizelgenin ilk satırı 20 dakika. Nabız ve tansiyon düşmeye başlıyor. Makul. Çünkü nikotinin damarları daraltan etkisi kısa ömürlü. Ama buraya bir şerh düşmem lazım. Bırakanlarda kalp hızının düştüğü ölçülmüş. Evet. Bunun kalıcı bir dönüş mü yoksa geçici bir dalgalanma mı olduğunu ise açıkçası kesin bilmiyoruz. Bir yıl sonra bile düşük kaldığını gösteren çalışma da var, geçici olduğunu söyleyen de. İlk satır yanlış değil, sadece internetteki kadar net değil. 63'teki o not seni de rahatsız ettiyse bu kanal tam olarak bunu yapıyor. Vücudunda gerçekten olan şeyi sana satılan hikayeden ayırmak. Abone olursan sıradakini kaçırmazsın. 12 saat. Sigara dumanının içinde karbon monoksit var. Egzozdan çıkan gazın aynısı. Bu gaz hemoglobine oksijenden daha sıkı yapışıyor. Kanın oksijen taşıyor gibi görünürken taşımıyor. Vücut bunu kendi kendine temizliyor. Oda havasında karbon monoksitin yarı ömrü yaklaşık 5 saat. 12 saatte 2-3 yarı ömür geçiyor. Çizelgenin en sağlam satırlarından biri bu. Ölçülüyor, hesaplanabiliyor. Merdiven çıkarken ilk fark edilen değişim de genelde burası oluyor. İkinci ve üçüncü gün. Nikotin vücuttan çıkmış oluyor. Yoksunluğun en sert penceresi de tam burası. Bunu ölçen bir derleme var. Öfke, kaygı, huzursuzluk, uykusuzluk, odaklanamama hepsi geçerli belirtiler. Hepsi ilk hafta içinde tepe yapıyor. Çoğunlukla ikinci ya da üçüncü günde. 2 ila 4 hafta içinde de geçiyor. O günlerde çoğu insan kendine ben bunu beceremiyorum diyor. Oysa orası takvimin en dik yeri. İkinci gün, üçüncü gün sonra iniş başlıyor. Şimdi asıl kritik eşiğe geliyoruz. Çoğu insanın tam da iyileşirken pes ettiği yere. 2 haftayla 3 ay arası. Solunum yollarını kaplayan mikroskobik tüyler var. Adı silya. İşleri dışarıdan geleni yakalayıp yukarı süpürmek. Sigara bunları felç ediyor. Bıraktığında uyanıyorlar ve uyandıkları anda aylardır orada biriken şeyi yukarı taşımaya başlıyorlar. Sonuç öksürüğün artması. Çizelgede bunu bulamazsın. Orada sadece 1 ile 9 ay arasında öksürüğün azalacağı yazıyor. Önce artacağını kimse söylemiyor. Ölçülmüş. Temizlenme hızı 15. günden itibaren düzelmeye başlıyor. 1 ayın sonunda bırakanların %63'ünde anlamlı düzelme var. 12. ayda %85'inde. Ama bunu bilmeyen biri bıraktıktan sonra daha çok öksürdüğünü fark ediyor ve demek ki bana iyi gelmedi diye düşünüyor. Sonra bir tane yakıyor. Bana kalırsa buradaki en işe yarar bilgi bu. O öksürük hasarın değil, temizliğin sesi. 1 ay. Popüler çizelge burada. Beynin normale döndüğünü söylüyor. Görüntüleme çalışmaları biraz daha uzun bir süre söylüyor. Sigara içenlerin beyninde nikotin reseptörlerinin sayısı artıyor. Beyin sürekli gelen maddeye göre kendini yeniden ayarlıyor. Bu sayının içmeyen birinin düzeyine inmesi taramalara göre 6 ila 12 hafta sürüyor. Yani 1 ay iyimser bir yuvarlama. Canın hala sigara istiyorsa beynin hala eski ayarını taşıyor demektir. Peki kilo? Kabul edelim. Bırakmayı düşünen herkesin ilk sorduğu soru bu. Tek yanlı olmak istemem, o yüzden söylüyorum. Evet, gerçek. 12 aylık verilere bakan bir meta analiz ortalama 4 ila 5 kilo diyor. Artışın çoğu da ilk 3 ayda oluyor. Aynı çalışmanın az konuşulan tarafı ise başka.
Bırakanların %16'sı kilo veriyor, %13'ü 10 kilodan fazla alıyor. Ortalama burada insanların yarısını bile anlatmıyor. 1 yıl. Çizelgenin en çok paylaşılan satırı burada. Kalp hastalığındaki fazla risk yarıya iniyor, 15 yılın sonunda hiç içmemiş biriyle aynı seviyeye geliyor. Bu satırın kaynağı da, çizelgenin geri kalanının kaynağı da aynı yer. 2004'te basılmış bir afiş. Onun dayandığı raporsa 1990 tarihli. Yani o çizelgenin arkasında gerçek bir rapor var. İnternette gezerken bütün amaları düşmüş. Beni şaşırtan rakamsa başka bir çalışmadan geliyor. 216 bin kişilik veri. 40 yaşından önce bırakanlarda sigaraya bağlı fazla ölüm riskinin yaklaşık %90'ı ortadan kalkıyor. 25 ile 34 yaş arasında bırakanlar içmeye devam edenlere göre ortalama 10 yıl kazanıyor. Hasarın hepsi geri gelmiyor. Akciğerdeki yapısal yıkım kalıcı. Onu geri veren bir satır yok. Olmayacak. Ama çizelgeye baştan bakınca ortaya çıkan şey başka. Geri sayım karar verdiğin anda değil, son sigarayı söndürdüğün anda başlıyor. 3. gün en dik yer, 3. hafta öksürüğün arttığı yer. İkisinin de bir tarihi var. Tarihi olan şey geçer.